Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Efirde Yüz yüzge programması. İşte, bu afta Qırımda kene de tintüvlernen başlandı ve daa eki qırımtatarı apiske alındı. Bağçasaraylı Server Mustafayev ve Topçı köylü Edem Smailov bu afta başında evlerinde tintüv keçirilgen soñ apiske alındı. Daa yedi, daa yedi bala, ebet, babasız qalmaqta ve bunen beraber daa da bir uyurma mesele Qırımda çıqmaqta. İşte, bu mevzunı muzakere etmek içün biz bugün studiyamızğa Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavini Ahtem Çiygoznı davet ettik. Selâm aleyküm, Ahtem ağam. Aleyküm selâm. Ahtem ağam, işte, eki mesele Qırımda çıqıp qaldı. Daa eki qırımtatarı tintüv ile Hizb ut-Tahrir teşkilâtına bağlı olğanlarda qabaatlanıp apiske alına ve bunen beraber Milliy Mecliske qarşı ekstremizm teşkilâtını tertiplegeninde qabaatlav ile Qırım müftisi Emirali Ablayevge qarşı bir ücüm yapqanları aytılmaqta, elbette ki. O Qırım müftisi degil. Yani FSBniñ resmiy resmiy malümatı böyle şekilde bildirilmekte. Başta bir bu Mecliske qarşı atılğan qabaatlarnı muzakere ettik. Bu evelde de onı mına dört sene bu okkupatsiya vaqtında vaqıt-vaqtınen bu böyle bir yalanlar çıqarırdılar ve Mustafa olsun, Refat Çubarov olsun, İlmi Ümerov olsun ya da Çiygoz olsun, bazı bir malümatları çıqıp, yalanları ufurtıp, işte, bu diskreditatsiya yapmaq içün ve millet suvsın dep. Amma olmadı. Meclisniñ alğan ya da muracaatnen çıqqan milletin ögünde, anda Qırımdaki yaşağan milletimize bu alda, ağır alda yaşağan milletke muracaatnen çıqqanda büyük çoqluğı qol tutardı. Ve bu, ebette, bu raatsızlay çoq. Nervalana, nervalana bu aksiyonlar ve bu FSBşnikler ve onıñ içün bular bir qıdırıp daa bir böyle bir yalanlar çıqarmağa, körsetmeye tırışalar ve Bugün müim ki, bu halqara mahkemede bu Meclisniñ qapatılması baqılacaq. Bu künleri. Ve olarğa bu o sudda bir şeyler söylemeye, neçün qapatıldı demeye doğru laf yoq. Yalan qoymağa tırışalar ve vaqtı uzatma. Ebet, mahkemede baqarlar, yalanı ögrenirler, bilerler, amma vaqıt sozulacaq. Olar vaqıtnı sozmağa tırışalar. Bir şey, mında olarnıñ yapqanları bes-belli, nedan yapacaqları daa bes-belli. Amma şimdi bizim areketlerimiz bu halqara meydanlarda daa çoqlaştırmağa kerek de. Ve bizim milletimize anda nasbezopasnost, Telükesizlik yaşamaq içün usulları yaratmaq kerek. Anda mahsus bu komissiyalar varıp anda çalışmaları başlamağa kerekler. Soñ belkim de biz bazı bir bu ağırlıqlardan qutulırıq. Bu küreşi Millet içün, Vetan içün, ükümetiñ içün küreş, küreşlerimizin devam etkenimiz içün bizge basqı yapıla. İşte, belkim de, bir parça özümizin qorçalamaq içün bu komissiyalar kelse, yengilce olur. Mümkün olsa, biz bu meseleni, yani bu qabaatlavnı ayrıca tetamatnen birazçıq muzakere etmege ister edim. Şimdi Qırımda amelde o yerde üküm üküm etken, üküm sürgen ve faaliyetini alıp barğan Rusiye FSB teşkilâtı, yani Federal havfsızlıq teşkilâtı hızmeti böyle bir iddianen çıqmaqta. Sanki Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat Çubarov o öz reberliginde Qırımda bir struktura tertip etti ve Onıñ de başında qırımtatar halqınıñ yetekçisi Mustafa Cemilevniñ yardımcısı Erol Veliyev bar edi. Aslında bu kibi insan bar, değil mi? Onıñ yardımcısı bar. Olarnıñ halq deputatları olaraq anda çoq yardımcılar. Ve FSB olarnıñ içinden işte saylap, bir şeyler uydurmaq içün ayrı insanları saylap çıqarmağa tırışalar. Amma o yalan. Başından yalan. Müftin FSB çalışqanı bes-belli. Mına men türmede oturdım, bir de qabaatlarnıñ içinde bu müftidir, meni qapağan aralarında insanlarnıñ. Müfti özüdir. Ve bu bizim insanlarımıznıñ Hizb ut-Tahrir dep qapatmağa yardım etip, stukaçlıq yapqan müftidir. Onıñ içün mümkün degil şun olarnıñ işte vergen malümatlarını bir logik bir şeyler qıdırma. Ne qadar pisirlik olar yapsa, ne qadar işte bu yalanları eñ kirli tarafından uydursalar, o qadar olar tırışa, belkim de biri işanır dep. Amma millet uşige işanmay, halqara teşkilâtlar, mahkemeler işanmaz ebette ve Ukrainada da yaşağan millet ve biz de ebette işanmamız uşige. Amma bu şeyler vaqıt-vaqıtnen çıqacaq. Atam ağa, ve bu FSBniñ yayınlağan videosında qabaatlavlarnı seslendirgen daa bir insan, işte Aleksandr Stışenko degen bir genç yigit. O, bir aydan ziyade yoq edi, yani Qırımda tutulğan soñ ğayıp oldı ve şimdi böyle sıfatta çıqtı. O, biz belledik ğayıp oldı. Men başından aytqan edim, aşıqman, eger de onı bu FSBşnikler alğan olsa, demek, anda bilesiz, anda öyle bir tehnologiya. Seni tutalar, tutalar podvalında, olar da bu işleri añlap, işte sınaylar. Sen sınacañmı, sınmacañmı? Onıñ içün öyle Steşko kibi insanlar yazıq ki anda var. Yani siziñ fikiriñizce, nege esaslanıp ya da ne sebepten bu adam böyle iddianı seslendirdi, böyle bir şey yapacaqmız dep ayttı, böyle emir aldıq dedi? Ne sebepten, doğrusını aytqanda, bilmeye de istemeyim. Amma insan İnsanlığı becermegenine ve quru özüne qabaat degil de, başqa insanlarğa, bilmegen insanlarğa qabaat taşlağanlarına farqı yoq. Men endi aytqan edim, farqı yoq neçün sen orospılıq yapasıñ. Dögdilermi sen, bastılarmı sen, demek senin o qadar ruhıñ var. Neçün insan, haski mına şun cenk yapa, Özü canı vere, silâh alıp, Vetanın qorçalamaq içün. Onda dört-beş balası bar, onda anası-babası bar. Yaş ölip öleyler, er kün öleyler. Olarğa ne, qolaymı? Ya qalğan balalarğa, qalğan ana-babalarğa qolaymı böyle yaş-yaş özü balaların mezarlıqlarğa alıp ketmeye? Qolaymı? Ya olar da aytsadı, işte meni okopada urdılar, meni böyle yaptılar, meni öyle yaptılar, onıñ içün men aldım da bu silâhı taşladım da vardım olarğa satıldım dese, ne, biz yani añlamağa borçlu olacaqmızmı? Ne içün biz türmelerde, bu balalarımız otura anda türmelerde, olar özünde ruh tapalar, demek namıslarını saqlaylar, Amma bu, bular eken, işte, olar köteklegenler, bir şey yapqanlar, onıñ içün hur özün degin, Vetanı da satqanlar, milletini de, daa da bilmeyen insanlarğa o qadar yalan taşladılar. Onıñ içün ögrenmeye de istemeyim. Böyle insanlar, yazıq ki, FSBniñ eline tüşken soñ, FSBler bilirler nasıl olarnen çalışmağa. İşte, kerek, o hur o degil, Mında bazı bir insanlar kelip geroy da olmağa tırıştılar, dostlarını satıp, milletini satıp, ne eken, anda basqı yapqanlar emiş. Şimdi başqa bir mevzuğa keçeyik, yayınımıznıñ başında onı işte hatırlağan edik. Mayısnıñ 22-sinde, aslında bu eki vaqia da bir künde olıp çıqtı, em bildirüv, em tintüvler. Server Mustafayev ve Edem Smailov degen adamlarnıñ evlerinde tintüvler ötkerildi, ekisi de apiske alındı. Ekisi de Hizb ut-Tahrir teşkilâtına bağlı olğanlarında qabaatlanalar. Siz bu insanlarnı tanıy ediñizmi, olar aqqında ne aytıp olasıñız? Ebet, tanıy edim. Er kesni tanıyım. Türmede de çoqusını kördim. İşte, çoq oturğanımdan sebebi yardımcı olmağa da tırıştım, ruhları tüşmesin ve anda yollar bar, anda qolay şey degil anda oturmağa. Onıñ içün yardımcı olmağa tırışasıñ. O balalar Hizb ut-Tahrir ya da da bazı bir başqa teşkilât olğanı içün degil. Oları basqı yapqanları qırımtatar olğanları içün. Olar aktiv insanlar. Birinci o tura. Sebebi, işte, sebebi yana da bu müftiyatnen kelişken. Manası, işte, bu, buları bu aktiv olıp, şunı hapshanelerge alayıq da, amma Hizb ut-Tahrir anda statya bar, onı qoyayıq, onı vereyik. O, o manaçıq. Server qaç kere kelip ketip mında Kiyevke, andaki olğan durumın, andaki olğan malümatların mında açıqlap vergen edi. Elbette, FSBler buna közleri qapatıp oturmaz. Ve men eşitkenim qadar, bu Aksön böyle bir teklif toplap, işte bu silâhçı, nasıl bu siloviklerini toplap, ne berdi? 50 dene qırımtatar yaqın arada yana türmeye taşlañ dep. Neçün? Ya keçken saylavları masqara oldı da o. Er, er yerde köksün urıp, biz mında, Qırımda, biz böyle, biz Rossiyanıñ, Rossiyağa kirgenimize pek çoq quvanıyıq, millet quvana dep, halqlar quvana, mına qırımtatarlar da bir qaç orospı yanına tutıp, qırımtatarlar da Rossiya yahşı baqay dep, öyle köksüne urıp, amma neticesi bes-belli oldı. Büyük çoqluğı qırımtatarlarnıñ da ve büyük çoqluğı, 50 faizdan ziyadesi, Qırımın, Qırımda yaşağan ukrainalılar varmadılar saylavğa. Bu sebepten, ebet de, o işin, nasıl aytayım, böyle bir repressiyalar aça. Ahtem ağa, Ukraina Tışqı işler nazirliginiñ temsilcisi Maryana Betsa bu Qırımda olıp keçken vaqialarnı melez, yani gibrid şekilde qırımtatarlarnıñ sürgünligi olaraq tanıdı. Siz bu ibareni nasıl izatlarsıñız? Pek doğru. Biz bunıñ aqqında er yerde, halqara meydanlarda bunı aytıyıq. Bu terrornıñ maqsadı aslı da qırımtatarlarnıñ Qırımdan mecburiy çıqmasına yapıla. Qırımtatarların, qırımtatar, olar birinci künden ayttılar, qırımtatarlarnen añlaşmağa çare yoq. Qırımtatarların küreşi silâhsız. Bu formada olar nas küreşmeye bizlernen bilmeyler. Olar demokratik kişiler ya da işte böyle bir guman, gumanik yolları bilmeyler olar. Olar alıştılar, qarşı çıqaysıñ, seni ya hapshaneye taşlaylar, ya aslı da eñ, eñ qolayı, silâh tutsañ eliñde, atıp öldüreyler ve seniñ qorantañ da, zaçistka deyler, kireyler qorantaña, soñ eki-üç avtomat körseteler, amma seniñ qorantañ, bala-çağañ yoq eteyler. İşte olar nas bu küreşnen, bu küreşke qarşı, bu silâhsız küreşke qarşı nas davranmağa bilmeyip, daa beter açuvlanalar ve tırışalar, bu qırımtatarlar basqılar, basqılıq yapıp, Qırımdan yavaş-yavaş çıqsınlar dep. Biz olarğa anda kerekmiz ve bizim bu orospular, müftiy dey özüñ ya da biri dey, anda vitse-spiker dey, biri daa bir şey dey, olar bu şeyni bileler. Onıçün bu millet olarnı özünden ayırdı, ayırdı da taşladı çetke. Añladıñ? Biz anda kerekmeymiz. Amma qırımtatarlar ne de olsa, 70 seneden soñ Vetanğa qaytıp, böyle ağırlıqnen, küçnen qaytıp, öler, ölerik anda, amma biz andan çıqmamız. İnşallah biz de mından evde qaytırıq. Milletnen beraber olaq. Bu eñ ağır künleri milletnen beraber olaq. Bu arada Qırımda qalıñız dep Qırımtatar Milliy Meclisi em halq yetekçileri öyle çağıruvlarnen halqqa muracaat ete. Başqa taraftan, bütün ümüt kene de daa ziyade halqara toplulıqnen, dünya cemiyetinen bağlı. Siz bu keçken afta devamında New York, Washington ve Kanadanı ziyaret etken ediñiz. Teessuratlarıñız nasıl, nasıl neticelerge kelip oldıñız ve nasıl ümütleriñiz bar? Biz qayttıq, şimdi Mustafa ağamız anda. Çalışmaları devam ete. Biz bütün bu kongressmenniñ ofislerinen körüştik, kongressmenlernen körüştik. Bizim eñ esas maqsadımız, olar bizim işitsin de, ve anda quru bu durumın, naz anda qırımtatarlar ne alda degil de, Biz ne kerek anda yapmalı bu qırımtatarlarnı qorçalamaq içün, onıñ aqqında qonuştıq. Birinciden, bu şimdi mahsus bir meydançıq qurmaq kerek ve qırımtatarlarnıñ Meclisini anda bu meydanğa başqa liderlernen qoymağa borclu. Bu meydanı azırlemek kerek. Ukrainada olacaq, Avropa prezidentleri de olmağa borclu ve Amerika da bu meydanğa qoşulmağa borclu. Bu Putinniñ mecburiy bu sofrağa oturmağa kerek, tögerek sofrağa. Men anda açıqnen ayttım, neçün siz bir sofrağa terroristlerni Vostoktan oturğızdıñız da, olarnen añlaşmalar qurmağa tırışasız? Yahşı, yahşı da bizim Ukraina bütün siziñ usullarıñ qabul etmedi da. Tırışa bu özü bağımsızın saqlama. Amma biz. Silâhsız yapqan cenkimizin, milletin bugün yoq eteler anda, bu Qırımın deokkupatsiya yapmaq içün ayrı bir arizalar işitemiz, ayrı bir qonuşmalar ola, amma endi vaqtı keldi, bu meydanıñ qurma kerek, bu tögerek sofranı Qırım aqqında qurma kerek. Ve onı qurmaq içün Putin, men Qırım aqqında qonuşmacam dey. Ya o çoq şey söyledi, O, nas v Ukraine na vostoke toje net, dep söyledi, amma dünya onı yerine ketirme yolları taptı da, bizim de, biz de böyle tögerek masrafın qurmaq içün, biz içün, deokkupatsiya içün basqılar yapmağa borçlular. Daa çoq sanktsiyaları Qullanmağa kerek. Bu çempionat miranı aslı bu masqara olacaq dünyada, eger bu çempionat mira keçse, bu esas ükümetler bunı sabotaj, boykot yapmasalar, bu masqara olacaq. İşte bu aqqında çoq qonuştıq. Men bellesem, bu, aytayım da, Mustafağa da şundan da, Sondan mına Almaniya yol tutamız, anda da qonuşacamız baqımlarda. Mında da çoq Avropadan delegeler kele, olarnen de qonuşacamız. Amma bir, men bellesem, neticesi, biz bu cenkni yutacamız. Yutacamız, bu, bu bir kimse başqaça düşünmesin. Yazıq, bazı bir böyle bir horluqları körecemiz. Neticesi, soñu hayırlı olsun, halqımız arasında aytılğanı kibi. İnşallah öyle olacaq. Çoq sağ oluñ, studiyamızğa kelgeniñiz içün sizge teşekkürlerimi bildirem. Sağ seyirciler, Qırımda olıp keçken bu vaqialarnı biz taqip etmege devam etemiz. Daima biz ile oluñız, sağlıqnen qalıñız.